Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no roob hav zoo nkauj tiag, laug cov no los pais xwb no mus rau sab no ces rau sab teb chaws Nyab Laj. Ntawm no teb chaws Nyab Laj, puag tim sab no sab hnub tuaj lawm, mus kiag rau teb chaws Nyab Laj ntawm cov huab ntau puag tim. Sab pem no ces teb chaws Nplog, sab tim no pem, sab no mus rau puag pem, sab tim no yog Hib Loos na, tim no Hib Loos. Peb Hmoob ces nyob saum roob ces liaj teb ces cuag no xwb, cuag no xwb, cuag qhov nej pom no, cuag no xwb. Teb pob kws los muaj, pob kws Nyab Laj, cog pob kws muag rau Nyab Laj ne, ho liaj nplej tej los yeej ntau kawg, nplej cuag no xwb thiab. Cuag no xwb, peb Hmoob lub neej nyob pem toj siab khwv tiag tiag, khwv tiag tiag li os. Tsis zoo li mab sua, luag nyob hauv nroog xwb los luag yeej tau noj, luag tsis khwv hws tsis tawm los luag cia tau noj na. Thaum ub zos Thaj Pooj na, lub qub zog nyob pem no na, qub zog saum no na, ces Maiv Naib los nyob rau pob sab tim no na. Maiv Naib los nyob rau sab tim no na. Nyob kiag rau sab tim no, tim lub puag roob tau huab dub dub tim kiag ntawd na. Laug rau tid nyob tid na. Saum no na, saum no thaum ub yog hlob Vaj Pov lawv, los yog tias peb Hmoob lawv teeb phom loj sib tua, tua nyob hoom, tua Fab Kis saum no na, roob saum no na. Roob saum no ces thaum ntawd ces qhov taub, yus pais ces qhov taub ces ntau ntau xwb na, yeej tsis tau luag li tej qhov taub. Sab tim no na, sab tim cov teb ntau tim no, ces tim koog hav zoov tim no, tim roob puas roob me zog qis zog los sab tim no na. Maj tej ntau tiag tiag tsoom phooj ywg. Tag nrho ces peb zos ces maj tej hav maj tej ces no xwb na. Lub taw lawm lawv hais xwb na, neeg tuag coob leej rau zaj no na. Cov neeg tuaj kov nws khib khib dwb tuaj dawj maj tej tej los nws tawg raug tuag los yeej muaj dab tsi na. Ho cov tuaj muab hlawv pov tseg los yeej muaj cuag tuaj ci tuaj xuas qeeb zes kom tawg cuag rog no los yeej muaj na. No, ntawm tus teb ntau ntawm no. Peb Hmoob ces lub neej ces pem toj siab ces cuag no xwb. Maj xav los mas peb Hmoob khwv dhau, khwv tiag tiag peb Hmoob. Yeej tsis tias nyob hauv nroog los yog tias tsis muaj liaj nrog luag tej, tsuas yog tias luaj teb tej cim tag cim tuaj na. Tej no ces teb teb xwb, cuag no xwb, nplej tab tom pib daj, tab tom yog pib siav na, too zom zaws na, cuag no xwb tsoom phooj ywg. Cuag no xwb, teb liab vog tej no xwb, puag tim no na, tim cov hav maj tej tim no na, hav maj tej ces sab nram qhov pem teb loj loj nrad nti sab tod na. Cuag no xwb, txoj kev loj no na, txoj kev loj ntawm qhov pom liab liab no na, txoj kev loj mus no rau pem zos, txoj kev mus Hib Loos ub si na. Lub zos nyob puag tim ub tsev rau puag tim ub. Cov no xwb na tsoom phooj ywg na, txaus tu siab kawg nkaus yus yog ib haiv Hmoob lawm. Cas pes nws tias yus txhaum los nyob rau toj siab na, yog txhaum rau nyob saum toj roob os. Ces leej twg tau pom lawm los hais, leej twg yog Hmoob ces yeej txaus tu siab kawg nkaus li os. Peb Hmoob tsis hais qhov twg lawm, mus txog qhov twg los teb yeej liab vog li no na. Li no xwb, kuv thaij no rau peb tau saib xwb, mas rov qab mus saib daim txuas ntxiv, yog tias muaj qhov twg txuas ntxiv kuv mam li thaij rau peb saib na.